джокълары, дейди, адамны терилтиб, алдаб кюрешгени, في الطاعة, Аллахха бойсундурмай, дейди. Аллахны джолуна иерге унамай, терсине буруб кюрешеди, дейди. Ол тукъум затлары ненча барды десенг, джети тюрлюдю, дейди. Джети тюрлю. Аланы биринчиси, أن ينهاه منها. Биринчиси иман, кяфырлыкъгъа элтеди, дейди, адамны. Аллахны унутдурады, Аллахны барлыгъын эсинден алыб къояды. Да кеси аллына болады деб, ол биягъында айтханча, хар затха. Сора огъай, барды Аллах дегенле да бардыла, алай болса да, ала да барды дегенликге да Аллахха къоркъа, уяла билмейле. Аллахны аллына барсакъ, алайда отчёт берликбиз, соруу боллукъду зат деген эсге келтирмей къояды шайтан. Сора Аллаху Таала кеси, فإن عصمه الله تعالى رده. Сора Аллах сакълагъан адам, Аллах джакъсынса, сора андан къайтады бери, къайтарады аны бир тюз джолгъа, иманнга. Огъай, алай тюйюлдю, иесиз бир зат джокъду. Барын джаратхан да Аллахды. Битимни битдирген, кюнню тийдирген, кече-кюн этген, тюрлю-тюрлю джанланы джаратхан, адамла болсун, башха джаныуарла болсун. Аланы иеси джокъмуду? Алагъа бир джаратыучу керекди да, алагъа ие болмай мадар джокъду. Кеслери алларына уа болмагъандыла была. Былагъа оноучу ол Аллахды деб, былай айтыб тохтаса, сора ызындан да айтады: мен анга кереклиме, хар бир инджиуюме, хар бир кереклиме ол меннге керекди. Дунияда да керек, ашарымы, ичерими берирге, аурусам, къыйналсам, къоркъсам, хар къалайда да сакъларгъа ол мени Аллахымды. Ахыратда да керек Аллахды ол мени деб, мен ансыз боллукъ тюйюлме, мен аны джолуна кесими тюзетейим деб, быллай акъылгъа келсе, إذ لا بد من التزود. Мен ол дуниягъа азыкъ къурамай, Аллахны аллына баргъан кюнюме азыкъ алыб бармасам, мадарым джокъду деб, былай айтса, من هذه الدنيا, бу дуниядан, дейди. الفانية, бу бош дуниядан, бошалыб къаллыкъды. للآخرة, ахыратха десе, сора ызы бла да болджалгъа салдырады. Тасвиф дейди анга. Да тамбла этерсе, тамбла этерсе деб, сора тамблагъа кёчдюреди. Ёренирсе, намазынгы да алкъынчы, не затха ашыгъаса, ашыкъма, кеч болмай, юренирсе, джашса, ашыкъма, ма ол ишинги тындырсанг, ма бу ишинги тындырсанг, алкъынчынгы заман кёбдю деб, артха болджалгъа салдырыб турады, дейди. Бу экинчи лагъымы. Сора андан да, огъай, فإن عصمه الله تعالى رده. Андан да Аллах джакъсынса, Аллах сакъласа, сора айтады, дейди. Огъай, قال ليس أجلي بيدي. Аджал мени къолумда тюйюлдю. Мени аджалым Аллахдады. Мен тамбла, тамбла деб тургъанлай, ёлюб къалсам а, джукъ да эталмагъанлай, болджалгъа салыб. Къайдан билеме мен аны? Мен болджал эте турмай, таукел этиб, сермеб алыб, кесиме, ахыратыма азыкъ къурайым. Бюгюн этген عمل اليوم إلى غد. Бюгюн этгеним тамблагъа джарарыкъ тюйюлдю. Тамбланы этгеним тамбла кеси ючюн боллукъду, а бюгюн этгеним да бойнумда борчлай къалыб кетерикди деб. Сора алайгъа неме этсе, шайтан къарыу эталмай, сора намазына кириб, динин тутаргъа юрениб, халалны, харамны ортасын айырыб, кесин джолгъа джарашдырса, сора айтады, дейди. Шайтан дагъыда бир тюрлю акъылны салады. Не зат акъылды ол, дейди? يأمره بالعجلة, дейди. Ашыкъдыргъан этеди, дейди. Хайда, хайда, къыла кир, эрлайын эт да, намазынгы, дининги да. Анга бу ишинг джарсыйды, ол ишинг озуб барады, ол ишинге, бу ишинге деб, эрлай джюрегине кириб ашыкъдыргъан этеди. Дженгил бол, дженгил бол, бошай кир деб. Намазлыкъгъа кирсе да, джарлылыгъын кёзюне кёргюзтюб, ишлерин кёзюне кёргюзтюб, хайда деб, ма алай дейди. فإن عصمه الله تعالى رده بأن قال قليل عملي مع التمام خير من كثرته. Адамны, огъай, мен, Аллах джакъсынса, сора адам акъылына былай тюшеди, дейди. Огъай, мен намазлыкъгъа кириб, диними тутхан кесекге эрлай хар нени тындыралмам, толу къылайым, тамам этейим хар затны. Кёб этгенден эсе, аз болса да, толу, кем этмей къылгъаным, ол хайырлыды, деб, Иесин Аллахы алай къылгъа тюзелсе, сора дагъыда андан ары да шайтан табады бир лагъым. Не зат табады десенг, Аллаху Таала ол затдан сакъласа, дагъыда былай айтады: «قال الناس لا يقدرون على نفع وضر». Кёз баулукъгъа сенича къуллукъ этген бармыды? Сен къалай ариу этдинг, ашыкъмай, рахат, хар затын толтуруб, деменгили этдинг, къалгъанла сенича иги, деменгили эталмайла деб, кёлюн уллу этиб, кёз баугъа иеди, дейди. Кёз бау къуллукъну уа, ол белгилиди, Аллаху Таала кеси анга хакъ бермейди. Кёз баугъа къыяма кюн Аллах айыб этерикди. Мени атым бла къуллукъ этиб, мени ючюн деб ниетинг болмагъанды, адамлагъа бетсиниб, адамлагъа кёз баугъа этгенсе, муну ючюн сеннге хакъ джокъду, джаханимге атыгъыз деб, ма алай атдырлыкъды, дейди. Менден бюсюреу излемегенсиз, халкъдан бюсюреу излегенсиз, деб. قال المنة على الله تعالى في ذلك دوني. Сора огъай деб адам, Аллах джазыкъсыннган адам ангылайды. Огъай, адамлагъа бетсиниб этмейим къуллукъну. Кёз баугъа этмейим. Мен аны хакъын къуру Аллахдан аллыкъма да, бюсюреую да Аллахдан боллукъду. Джангыз Аллахдан. Мен къуру Аллах ючюн этейим, деб алай айта биледи, Аллах джазыкъсынса. Аллах насыб этсин бизге да. وهو الذي حثني, меннге энчи, къуру къарарыкъ, джарарыкъ олду. Адамла меннге не хайыр боллукъ? Мени этген къуллукъларыма хакъмы берликле ала? Мени этген къуллугъума хакъын берлик джангыз Аллахды. Этген ишими да, وجعل لعملي قيمة عظيمة بفضله. Мени этген къуллугъуму багъасы уллу болур ючюн, Аллах джанында сыйлы болур ючюн, мен къуру таза этейим, кёз бау этмейим, деб былай айтады. Да аны бла ол да алайгъа тюзелсе, насыбы. Алай болмаса, адамланы кёбюсю кёз баулукъну бек сюелле. Алайгъа тюзелген адам, алай айтыб, къуру таза Аллах ючюн, кёз баулукъдан джанлаб, Аллах ючюн эталгъан, ол насыблы адамды. Аллахны асылыгъындан да къачхан адамды ол. Мени аллыгъым къуру Аллахны нигъматларыды. Ол а джандетди, Аллах бераллыкъды да аны, адамла меннге аны бераллыкъла, деб былай айтса. Андан сора адам кеси кюрешиб, адамланы къатында кёз баулукъдан джанласа, ташагъа барыб, ташада къуллукъ этейим, адамла кёрмеген джерде этейим. Нек десенг, Аллах кёреди, Аллах кёрсе, меннге болады, сыйлылыкъ, ташада этгенинг сыйлы болады деб, былай неме этсе, адамланы ортасында чабмайым да, кесим кёз баудан сакъланыр ючюн ташада этейим десе, сора рияул хафий деб бар. Джашырын рия келед, дейди. Джашырын рия, кёз бау. Бу джашырын риягъа, кёз баугъа удуйд, дейди. Иблис алайгъа теберед, дейди. Андан да Аллах сакъласа, дейди, فإن عصمه الله تعالى رده بأن قال: إنما أنا عبد الله تعالى وهو سيدي، إن شاء أظهر وإن شاء أخفى. Этген къуллукъларымы мен Аллах ючюн этейим, мени ием, джаратхан Аллахым, мени ием Аллахды, мен аны къулума, уллу Аллах. Ол мени бийимди, сюйсе ачыкъ этер, сюйсе джашырыр ол а. А мен а къуллукъ этерге буюрулгъаным, мен буйругъуму толтурайым деб. Былай айтыб тохтаса, алайдан дагъыда табады иблис лагъым. Сора не этеди? Иблисни дагъыда лагъымы кеси кесини кёлюне джетдиред, этген къуллугъуна баздырад. Сен аламат къуллукъ этдинг, сен бармай джандетге ким барлыкъды? Сенден аламат этген хазна киши болмаз. Сен а бу къадар къуллугъунг бла игит да бараса джандетге деб, кёлюн уллу этед. Этген къуллугъуна таяндырад. Намазы, окъугъаны, садакъасы, барына кёзю да, бары да кёзюне аламат кёрюнед. Анга гъуджбу дейди. Аллай къуллукъну да Аллах къабыл этмейди. Сора Аллаху Тагъала кеси сакъласа, Аллах джазыкъсыннган адам болса, ол затдан да сакъланады. Ол затны кесини акъылына келтирмейди. Да мен къуллукъ этиб, къуллугъум бламы джандетге кирликме? Мен Аллахны рахматы, Аллахны жакъсынмакълыгъы кенгди, ала бла кирликме, мен этген къуллукъ неди деп, сора кесини этген къуллугъун азгъа санап, Аллахха таянып тохтайды. Сора ол заманда Аллахха таяннган адам Аллахдан а къуру къаллыкъ тюйюлдю. Къыяма кюн Аллах аллай адамланы хакъларын толу берликди, анга ышанып, анга таяннган. Алай къуллугъуна таянса, этген къуллугъуна, сора ол гъужбуду, къалып кетерге боллукъду, насыпсыз болуп. Бу затдан да Аллаху Тагъала кеси сакълагъан адам, огъай, мени къуллугъума таянмайма, Аллахны рахматына таянама, жакъсынмакълыгъына таянама деп, алайгъа тюзелсе, ол акъылгъа келсе, сора дагъыда табады иблис анга бир лагъым. Да сен кюрешгенликге, дин тутуп, ыгалас этип, кюрешип тургъанлыгъынга, сеннге Аллаху Тагъала кеси буюргъан буйрукъдан озарыкъса, биринчи ауалда сеннге не буюргъан эсе Аллах, аны кёрлюксе да, сен кюрешсенг, кюрешмесенг да бирчады да, нек быллай бир кюрешип тураса, Аллахны буйругъуна къой да олтур, Аллах айтхан боллукъду деп, ма быллай акъылгъа келтиреди. Бу да иблисни лагъымы. Кёп адамла, бусагъатда биз да кёребиз, ол сёзню айтып къоялла. Аллах айтхан боллукъду деп, олтуруп, къымылдамай, кеслери дин тутаргъа излемей, сууаплыкъ этерге, жаннетге жол ишлерге сюймей, алай-алай сёлешген этелле. Ол да иблисникиди. Аллах айтханча боллукъду, Аллах буюргъанча боллукъду деп. Аллаху Тагъала кеси уа алай буюрмагъан. Мен айтханча боллукъду, сиз жукъ да этмегиз да, олтуругъуз да туругъуз деп, Къуранда жазылмайды алай. Аллаху Тагъала кеси уа къымылдагъыз дейди, кюрешигиз дейди, этигиз, тюз жолну барыргъа излегиз, амандан башыгъызны сакълагъыз, харамдан, гюнах ишледен кенг туругъуз дейди Аллаху Тагъала кеси. Башында да айтдыкъ да аятны. Эй Аллахха ийнаннган къулла, тамбла Аллахны аллына не алып барырыгъызгъа къарасын сизни хар биригиз деп. Жолу узакъды, жолоучуду адам, ахыратха жолоучу, ол жолоучулугъуна азыкъ къурасын дейди. Аны магъанасы. Къурамагъан эсе, олтуруп турмай, чапсын. Болжал салып турмай, къурасын дейди Аллаху Тагъала кеси. Сора ма былайда Аллахны сёзюне келишмейди ол адамланы акъыллары. Ала терс сагъыш этген адамлалла. Аллах айтханча боллукъду, Аллах буюргъанча боллукъду деп. Алай айтыучу адамла, ала иблисни тузагъына тюшюп тургъан къауумдула. Ха, бир жерде да Аллах алай буюрмайды: Эй мени къулларым, мен жаратхан адамла, сиз ахыратыгъызгъа жол ишлегиз, дейди. Мында урлукъну салыгъыз, мында сабанны сюрюгюз, чага этип, суу салып, къайдам, иги къарап битдиригиз, анда урлугъун жыярыкъсыз, дейди Аллаху Тагъала. Къуранны ичинде ма аллай аятла бардыла. Дагъыда Аллах сакълагъан, Аллах жакъсыннган адам иблисни ол хыйласындан да къутулургъа жол барды. Къалай къутулады десенг, огъай, мен жаратылгъан этгенме. Аллах мени жаратханды. Не ючюн жаратылгъанма мен? Мен Аллахны буюргъанын этер ючюн, Аллахха бойсунур ючюн, ол кёргюзтген жолда жашауну бошар ючюн, жашауму ашырыр ючюн. Ол къалай деген эсе, ол жолну барайым. Китап жибергенди ол меннге, файгъамбар ийгенди, буйрукъла бергенди. Ма бу затла, бу затла этигиз, быллай, быллай затланы этмегиз. Муслиман адамгъа бу затла этерге, бу затланы да этмезге. Муслиманны этерге амалсыз керекли затлары, этерге жарамагъан, кери урулгъан харам затла. Ол жарагъан затла, этерге деп буюрулгъан затла, Аллахны разылыгъына жетишдирген, жандетге элтген жолладыла ала. А ол харамды, аманды деп айтылгъан затла жаханимни жолу, шайтанны лагъымлары ала. Мен ол Аллахны буйругъуна бойсунайым, этерими этейим да, Аллах буюргъанча атлайым дунияда. Андан ары ол мени жаратхан иемди, Аллахымды, сютюмю кеси этер. Этгенимни къабыл кёрсе, къабыл этер да алыр, жаратса. Этмесе да, мен аны къулума, Къул къуллугъун этерге, джумушун этерге борчуду. Мен борчуму этейим деб, сора бойсунуб тохтаса, андан ары иблисни къарыуу къалмайды. Арт лагъымы ол болады. Да ма быллай джети къылыгъы бар. Иблисни джети хыйласы, джети тюрлю джолу адамланы алдаргъа. Биринден къутулса, биринден, биринден къутулса, бирине тутулуб баргъан. Быланы барын да ангылаб, муслиман адам дин тутаргъа кюрешген, джандетни да алыргъа, Аллахны разылыгъын да табаргъа, насыблы болургъа о дунияда акъылы болгъан адам ма бу хыйлаладан башын сакъларгъа керекди. Быланыдан башын сакълар ючюн быланы барын да ариу эс бёлюб, кючлю ангыларгъа керекди. Алай болмаса, кёбле тюшюб къалалла бу тузакълагъа. Кёблени алдаб къояд иблис. Аллах бла сакъланайыкъ. Аллахны джолун тутуб, Аллах айтханны этерге кюрешгеннге Аллах къыяма кюн азаб берлик тюйюлдю. Ол Къуранда бегибди, Аллаху Таала кеси сёз бериб турады. Аллахны айтханын этиб, Аллах буюргъан джолда джюрюб, дунияда алай джашагъанлагъа джандетлеге да кирирге, сыйлы орунларына да салыб, анда хар не тукъум кереклерин да табдырыб, рахат этерге джюреклерин. Аллахха бойсунууну магъанасы олду. Иблис а, огъай, сен аз, кёб кюрешсенг да не барды? Аллахынг не айтхан эсе, ол боллукъду деб, ма аллай терс акъылны салгъан эди. Ма была иблисни хыйлаларыла, Аллах бла сакълан. Къуранда кёб джерде Аллаху Таала айтады, барын да аятланы айта тургъан заман джокъду. Къыяма кюн джандетге кирликле джандетге кириб, Аллаху Таала «سلام قولا من رب رحيم» деб айтырыкъды алагъа, джандетге кирлик къауумгъа. Аллахны саламы, рахатлыгъы болсун, киригиз энди джандетледе, тынчайыгъыз деген сёз айтыллыкъды. Сора джаханимге барлыкъ къауумгъа да былай айтырыкъдыла: «وامتازوا اليوم أيها المجرمون». Эй муджримле, дейди, джауурла, Аллахны барлыгъын билирге излемей, Аллахдан уялмай, къоркъмай, дунияда терс джюрюб айланнган къауум. Сиз да бир джанына айырылыгъыз, дейди. «وامتازوا اليوم», ма бюгюн чыгъыгъыз бери бир джанына, дейди. А къайры чыгъалла десенг, джаханимге барлыкъ къауумгъа бёлюб, джандетге барлыкъларын бери айырыб, ала бла бирге джыяды Аллаху Таала. «أيها المجرمون», эй муджрим. «ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان», деб сора алай айтырыкъды къыямат кюн. Эй адам балалары, дейди, адам улулла, дейди. Мен сизге файгъамбарлар ийиб, китаблар джибериб, Къуран джибериб, къайдам, ауаз айтыучула ийиб айтдырмагъанмы эдим? «ألا تعبدوا الشيطان». Сиз шайтаннга къуллукъ этмегиз, деб. Шайтан айтхан джолгъа кетиб къалмагъыз. Ол «إنه لكم عدو مبين». Ол сизни ачыкъ джауугъуз, душманыгъыз деб айтдырмагъанмы эдим, дейди. Сизге барын да ачыкъ этген эм да, белгили этген эм, дейди. Шайтан сизни джауугъуз, иблис джауугъуз деб. Сиз а анга къуллукъ этмегиз, къуллукъ этмегиз дегени, иблисни аллына сюеб, киши да табынмайды анга, алай а айтхан джолуна барса, ариу кёргюзтюб, хыйла, фитне этиб, ариу кёргюзтген затларын этсе, ол къуллукъду, башхасы джокъду. Анга